Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog bagini ókkol inore ARSA ye dóri félaiye hoiyóre, ARSA ye eri diye hoiyóre, Mogor media ókkol fon ói giyói, hare bazaiyum na hare bazaiyum, yar baade military council or torfóttu hawai hamla ókkol guri guriyóre beca beci tabahi, házar házar manúic ókkolore jahannamot foóñsai, yar baade gura gura fara ókkol háli guri félai de Mog bagi ókkol, Mog moóni ókkol dar goitte inor babote. Endilla aró beca beci Rohingya ókkole baza asé de, endilla hóbora hóbori asé ba enol, onora fúnot den hoile gura buzi fariba. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Mog bagi ókkolor dramar hóbor ziyán asé, yián gota háliya buzái dilam onorare añí. Endilla duwa gura húnda moóni Mog bagini ókkol uggúa ítarar Mogor só dóri félai hoilde ARSA ye uwa. Inore wapes dubara eri diye hoiyóre kissú hóbor nile aiccé fúno. Te endilla ítara hoódde motafe, onorare gota háliya buzái dilam, hoóde ze duwa hoóde moóni ókkol uggúa gura fuare ARSA ye dóri félailde asé, ítarare hoóde wapes dubara eri diye gota háliya Januarir 6 tarikor din. Toi éçe zinike dóri félail hoódde asé, éçe ezonor boyos óilde 9 bosór gura uggúa morot fua, ar uggúa moóni 38 bosór, ar uggúa moóni ódode 32 bosór, ítarar nam gera lamba cura kahani beca beci hoiyé de asé. Te ítarare eri diyé de bóle, ítarattú tiañ foicá ziín niki accíl de asé, ín di baade ítarare eri diyé en hoiyé. Yar baade aró hoiyé de, ítarare hoóde dóri félail de Januarir hoóde 4 tarikor din fañs zon hoóde ítara moigga moóni ókkol iín adde endilla duwa Bangladeci ta gaid loiyóre ítara zadde éçe dabai goríbolla zadde eriya, ziyán niki Bangladec adde Bormar border elaka Jamtolir pus, ziyán niki 42 lomboror asé de asé, yíanottú endilla ARSA r añctó hañsé hañsé membar ókkole zai ítarare dóri félaiyé hoóde. Dóri baade ARSA ye hoóde ítarar sairgúa mobail, telifon baade 2,40,000 Bangladecor tiañ endilla dhoilla boilla sai saman ín hári loi félaiye, enten hoilé lamba cura. Yar baade ziín niki morot fuain asé, dui zon dáil goi de asé uwa, ítarar babote kissú hotá hoiyé de asé. Háir zeén ók, endilla ziín niki manúic asé de asé, ítarare mani 5 tarikor din mani binna thaim eriya ítara tin zonore endilla ARSA r torfóttu endilla dóri félaiye hoiyóre hoiyé, mani hoóde dóri félail de inore eri di félaiye hoiyóre hoilé. Yar baade endilla ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya fati hoóde ARSA, ARSO, ARA, ítara hoóde awam pablik ókkolore dóri loi zar baade zai zulum gorer, mari féler, dhoilla bodhoilla hoiyóre drama ókkol nelaiye. Ehón osol hotá óilde kiyán hoódde hoilé Mogor media ókkole drama gorédde éçe kessúe hoódde ARSA ye dóri félaiye, kessúe hoódde ARSO ye dóijje, kessúe hoódde ARSA ye eri diye, ar kessúe hoódde ARSO ye eri diye. Buijjó né, ítara drama gorédde, dramar ódde gujja nái. Te éçe ehón arekkán hotá óilde, ziín niki éçe moóni ókkol tin zonor mazé ezzon waki Mog bagir ítara membar, dusara uwa Mog bagir membar, ítara military council or hawai hamlar zoriya duk fail de uwa. Te ítarare eri diye hoiyóre abar dóri félai baade eri diye, ítarare mari fin no gore, kessú no gore, ziín niki maiyafuain dui zon dóijje de asé, gura fua ziba asé de asé, en hoiyóre lamba cura kessú abar drama gorílo. Te ARSA r torfóttu hoódde motafe, ARSA hoódde íbaye honó halotor mazé sodorina awam pablik, civilian ókkolore honódin yar age nuksan foóñsai de nái, ehóno no gorer, mumkin ítara no goríbo. ARSA ye hámica ziyán gorón asé yían, ziín niki Mog bagir membar ókkol asé de asé, ítarare goré de hámica, ítarar torfóttu clear hotá. Te ehón ziín niki Mog bagi ókkole gorédde asé, ín huzun sirif noya noya drama ókkol gorédde, propaganda ókkol gorédde, táke ARSA r nam hóraf ói zaibólla duniyar muúntu. Te baador hóbor ziyán asé, yían óilde Mog bagi ókkole Arkanore kobza goríbar namor mazé, endilla zaga zaga mazé awam pablik ókkolor addar mazé zaiyóre Mog bagi ókkole sur gorí lukai lukai táke. Zaga ínor mazé military council or torfóttu ziín niki hawai hamla ókkol gorédde asé, ínor babote. Toi endilla gota háli ekkán hóbor neeli aiccé de, endilla añárar Arkanor ziyán niki Sagaing Dang asé de asé, yíanor mazé Januarir 6 tarikor din endilla binna 9 baze 48 minitor mazé military council or ziín niki jet plane ókkol asé de asé, ín loi zai baade tinnó hañsé hañsé 300 pound ola endilla bum ókkol maijjé, endilla hodún farar mazé zai baade, ziínor mazé hawai hamla gorónor zoriya 2 maicca uggúa gura fuar moot óiye, yar baade 70 bosóijja ezzon, yar baade 60 bosóijja ezzon, 40 bosóijja ezzon, yar baade endilla aró kessú gali tali óiye, en hoiyére hoiyé. Ar ziín hamla ókkol gorónor zoriya beca beci gór duar ókkol zaba, mani tobah nuksan ói giyé goi. Yar baade endilla aró goto guzori giyé de endilla Disembor macor mazé endilla 2800 hañsé hañsé manúic ókkol mara giyé, ziínor mazé duwa tuoror kiyangor tuor ne naki cuor hoódde ino asé. Yar baade endilla aró 40 zon hañsé hañsé gali óiye. Toi íinor mazé hodún Mog bagi ókkol moijjé dé ítara ehón íin dóriyoré Mogor midiya ókkolé nohoówa, buijjó niya? Te ehón hotá óilde Mog bagi ókkol endilla awam pablik ókkolor eriya mazé eskulot zai, hospitalot zai, cúaror kiyangot zai, lukai táke, militari kaunsilé zaiyóre mare. Toi duniyar muntu drama goríbar somot awam pablik ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar foto bidiyo tuli dóriyoré, mani duniyar muntu Mog bagi ókkole ziín kraim goijjé dé asé, íinoré cúfaibálla bóliyoré kucíc gorówa. Toi yar baade endilla aró añára Arkanor ziyán niki Cópiyo thaun asé dé asé, yíanor mazé militari loiyóre Mog bagi loiyóre maramari ókkol ónor zoriya becá becí maramari ókkol ór, íinor mazé zaga baza mazé militari kaunsilé hámla ókkol gorér, ziínor mazé Mog bagi de kuñir more fán becá becí moredde íin onora háwai hámla gorédde, onora bidiyo ókkol neilai aiyé dé dekíba dé táibo. Te endilla íinor mazé endilla ehónor thaim mazé eçé cótkara, sori, tin barat goríyoré dui barat manúic ókkol nizor fara sári, gór-duar sári, oinno mikká zaiyóre, dái daiyóre, sáhara lorgói. Sirik, mani tin barat gorí ek barat hánik asé, íinor dhoore dhoore, hófor mazé endilla gorí goríyoré asé. Yáni ítara awam pablik ókkole hoi fare, añárar zan otúnor mazé basibó dé, zetún foijjonto niki añára eçé Cópiyo thaunore eriyóre, Mog bagi ókkol asé dé zaga íin eri no zaigói, etodin añára hefazoti nai. Oinno mikká zaile sefti táibo dé yían olredi Moge yó hoi faijjé, etolla giyé goi dibo, zar goi dé aró. Toi yar baade endilla aró tarár riport motabek goto guzori giyé dé mani 2025 salor mazé 1500, mani 1514 zon hañsé hañsé awam pablik ókkol adde Mog bagi ókkolor ziín ektivist mektivist namor hodún dagabas ókkol asé uá, endilla mara giyé hoddé zana giyé, ziínor mazé hoitó sadden hoilé háwaiya hámla goríyoré maijjé dé endilla 975 zon, endilla gulir gula, guli hátiyar ókkol loiyóre mari maijjé dé endilla 212 zon. Yar baade endilla dóri loi giyé goi foila cúruttu, dóri loi zai baade abbar eçé zai zulum gorí mari félai dé endilla asé dé 236 zon en hoiyóre zanai. Toi yar baade endilla aró 2021 February dóra dóriyoré militari kaunsilé hókumotoré hári loi baade fura Borma decór mazé ziín niki maramari ókkol soledde asé, onora dekór, íinor zoriya 7646 zon hañsé hañsé awam pablik ókkol mara giyé hoiyé, ziínor mazé niki 982 zon óilde guri fuain, yar baade 1989 zon hañsé hañsé maiyafuain, ziín niki háwai hámla ókkol gorí gorí bodda bodda yar baade zaga baza mazé nicé maijjé dé íin eriya, buijjó niya? Toi Mog bagi ókkol adde oinno oinno bagi maijjé dé hodún ín dé honó ítara honódin nohoówa. Toi yar baade arek dhikká dú ziín niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítara loiyóre ziín niki hodún Rohingya koumottú endilla Mog bagir bahol beraiya asé dé asé, ítara mili zuli becá becí Rohingya koumoré zulum gorér, endilla Mongdut óite, Busidongot óite, zaga baza mazé. Endilla yíantu añárar Busidongor ziín niki Guda Peng hoiyóre asé dé asé, yíanottú Mog bagi ókkole zai baade Januarir 4 tarikor din endilla tinnúa hañsé hañsé mozlum Rohingya koumoré dóri loi giyé goi, ze taráre baza diyé dé, bahana diyé dé, ARSA loiyóre baza asé, konekcon asé, en hoiyóre. Lekin farailla maincór hotá motabek, zibáye hóbor zanai dé asé íbar hotá motabek, ziín niki manúic dóri loi giyé goi dé na ítara loiyóre baza asé, na fara íinor mazé ARSA aza gorí. Yar baade yó Mog bagi ókkole endilla dóri loi zaibálla honókkan hosúri dibálla no táa dé hoddé hoilé, na kotó mazé tui hóde folana ARSA ar Rusule baza asós, yáto militarit goillós, yáto militarit baza asós, militarir information dos, endilla dhoilla bodhoilla hoi hoiyóre endilla zai zulum goré barbar. Toi tinnúa mozlum Rohingya ókkol, bekosúr Rohingya ókkolore dóri loi giyé goi. Ze tará niki Mog bagi ókkolore loi zai baade ziín niki Solomoror gáñthi asé dé asé, añárar Busidongor yíanor mazé loi zaiyóre raikké hoddé zana giyé. Ziín niki tin zon Rohingya dóri loi giyé goi dé asé, eçé ekzonor nam uggúa maiyafua Majida, 30 bosóror uore óibo bóli íbar boyos andaz gorí hoiyé dé hísabe. Ar uggúa óilde Muhammod Riyas, íbar boyos mani ki nohó, 30or uore óibo dé. Yar baade ar uggúa Muhammod Riyas, íbar boyos 10, 15, 16 bosór andaz gorí óibo en hoiyé hóbor zanai dé motabek. Toi na kotó mazé endilla Rohingya koumoré dhoilla bodhoilla bahana diyóre loi zargói. Te tolla bóliyóre farailla Rohingya ókkol beca beci dhorot hófor mazé asé en hoiyóre zanai. Toi yar baade ar dhikkattú Mog bagi ókkole ziín niki Rohingya koumoré zulum goródde asé, na kotó mazé noiya dóri loi zargói, gunari lor, ziín niki Mog bagi tabbe ókkol asé de asé, itará yódor bara zulum gorér, yíanolla bóli Rohingya koum bordac gorí no fariyóre, endilla Malaysiar uzu, Bangladecor uzu, ze zikka za fare ikka zabolla kucíc gorédde endilla, buçot gorí especially Malaysiar uzu aibolla kucíc gorédde, bar bar dóra hár Bangladecor mazé, Malaysiar mazé, Thailandor mazé, Bormar mazé, endilla onoráre añí Januarir 1 tarikor din ekkán hóbor zanailam, ziín niki military councilor torfóttu 244 zon hañsé hañsé endilla Rohingya de Mog Malaysiar uzu aibolla kucíc gorédde, eçe akkiya mazé dóri felail de, itará dóri loi zaiyóre rakíl de. Te éçe bútore ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, íinor bútottu abbar. Te goto haliya hóbor zanai de motafe éçe bútottu endilla 30 zon hañsé hañsé gura gura fuain, ze tarár boc hom boc eri endilla 18 bosóror lamtar fuain, endilla 30 zon hañsé hañsé eri diyé hoódde zana giyé goto haliya January macór 5 tarikor din. Buijjó niya? Yar baade ar baki zedún asé de asé, ítarare mani boicé daran hísabe military council or torfóttu dóri baade ítarare kanuni karwai ókkol goríbolla buli óre endilla process goríbar hoódde endilla zana giyé. Aijja só bazi ól, añára Rohingya koumore Mog bagi ókkol de military ye zulum gorí baade aijja e halotor mazé gorí félaiye, nizor decor mazé na táki faror, na ham horos gorí faror, na lorasora gorí faror, na ebadot gorí faror, na mosjid baki asé, na modorosa baki asé, kessú nai. Yar baade yó añára Rohingya koumor bútore aksoriyot añára zodi social media mazé dekí de hoilé, zetará naki already settle ói giyé de hodún manúic asé, añí honikka nam no dórir, endilla maincór bútottu hámica fitana dukabazi goré de dehá za Rohingya koumor loiyóre, yani Rohingya koum zetará naki azadilla kucíc goré de asé, ítarare ek lombor mazé hóraf banaibolla kucíc gorér, dóra dibolla kucíc gorér, yar baade ítarare mari félabolla kucíc gorér, ar ítarar ekana guccí fuzi aindóre nuksan foóñsabolla buli kucíc gorér, buijjó niya? Toi zetará settle ói giyé goi, ítara settle ói giyé goi, buijjó niya? Toi ar fottí ekzon hon añí hóraf hoiddé no, yiáno no, ér bútore ódde nizor koumolla, nizor decolla gairot asé, endilla manúic asé. Lekin ziín naki begairot ókkol asé de asé, ítarar hotá fúni meherbani gorí óre tuáñra nize yó begairot bonibolla buli kucíc no goríyo. Toi añí hoitó saidde hoilé hotá bicí lamba asé. Toi nai kiyólla aijja iín hoiddé hoddé hoilé aijja añára Rohingya koumor hon halot onora bekkún fúnor dekór. Yar baade yó añára Rohingya koum ze ziyót saidé asé yót obab kucít mazar mazé dehá za. Buijjó niya? Yar baade nizottú kucíc gorá foredde ítara de nize de kessú no gorír, ar zone gorédde ítare dhoilla boilla criticize ókkol añára gorídde, yián bicí hóraf bazi ól, yián golot. Aijja onora só Rohingyar zibá naki uggúa laçí doda malu uthíl de endilla uggúa Rohingyar bahádur nojuwan ókkol, ítarare Allaye eddúr aijja mozbut goijjé, din bodin aró mozbutor bhumika to aró beci aicé, ítara mozbut óibar asé halote dehá zadde. Ói zonno already Allaye tarare beci powerful goijjé de dehá zar. Aijja Mog bagi ókkole bar bar taráttu fiça hádde hoñçiya edde tola buliyóre, aijja noiya noiya drama ókkol gorí baade ítarare hóraf banaibolla buliyóre aijja sida ítara nize kessú gorí no faredde Mog bagi ókkole social mediar wasita loiyóre endilla sida UN or de ítara bisar der. Kiyólla de agor zodi ítara faitto buliyóre ítara ei UN ore bisar no di ítara nize goríto. Buijjó né? Lekin Allaye ítarare eddúr powerful goijjé de ducmon ókkole sisrai moter na, taráttu cúndor gorí thánda gorí óre cántir sáte aza gorí farer, na gáñthir mazé táki farer, na lorasora gorí farer, endilla halot ói giyé goi. Buijjó né? Te étalla hoódde bái, inol duniyar etihas saádde hoddé hoilé ar Rohingya koume hoódde motabe saito saádde hoddé hoilé duniyar acá gorí táki farim de, duniyaye Rohingya koumor bisar goitté goitté duniyaye azadi loi dibo hoódde beci duror acá. Mani duniyar acá gorí boi tákde hoddé hoilé zetará settle ói giyé goi, ítara de din bodin, din bodin aró settle ór, aró mozat fori zar goi. Lekin ziín niki hodún ikká ikká duñri duñri asé de Rohingya ókkol asé ya, ziyót faiyé ma lati háiyore hon halot óibo. Buijjó né? Decor bútore asé de ítara ar Bangladecor halot hondilla onora dekó Rohingya ókkolor. Buijjó né? Étolla nizottú zodi azadi faito mone hoilé, nizor gór, nizor fara, nizor dec faito mone hoddé hoilé, nizottú kucíc hámaká gora foribó, hár uggúa Rohingya koume hámica yián awaz de de dehá za. Kessúye practically kucíc ó gorér, ar kessúye ítarare keéngorí tabá goríyum yiáno kucíc gorér de dehá zar. Lekin Allah hámica hókkor sáñt, nahókkor sáñt no, buijjó né? Háir cúkuriya, Allah hár uggúa Rohingya koumore hedayet douk. Assalamu alaikum.